Yes. Bueno, nos ta bai sigui den e tema, kontinuá den e serie aki, nos a yega les ocho, den e teri ku e serie aki ku yama e nansementu di nobo. Ok, dus nos a yega siman pasá, dos siman pasá, tres siman pasá, tambe nos a deal ku e parti di e mente tambe, nos a deal ku duda siman pasá, Tambe nos a deal ku e kosnan ku nos ta wak, nos a deal tres siman pasá, e kosnan ku nos ta kome tambe tin influensia riba nos mente. Dus nos a bin ta deal ku vários parti. Anto awe nos ta bai kontinuá riba un parti hopi importante den e den e trayektoria kristian. Pero promé ku esei nos ta bai den un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata Santu, awor ku nos ta bai habri Bo Palabra, kompañá nos den e studio, asina Señor Bo Spiritu Santu por ta kla pa revelá nos tur e bèrdatnan aki. Guia nos, Tata, den tur Bo Palabra, nos ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Ok. Bueno, Ta kon ta adorá verder? Esei ta e tema di les ocho. Despues ku bo nas di nobo kon ta sigui adorá? Kiko ta pasa? Kiko Dios a regel pa esei? Bo sa ku Dios ta un Dios maraviyoso, un Dios ku bo no por haña fout den dje. Right? Bo por haña fout den hende. Right? Bo ta haña fout den bo doño di trabou, fout den bo dòkter, fout den e forma ku nan ta zusternan ta trata ku bo òf bruder, hoe dan ook, bo ta haña fout den dje, belasting ta hasi fout, kita sèn di mas, despues nan realisá ku ah no, nan ta manda bèk sèn pa bo. Dus, hende ta hasi fout, hende ta lubidá kos, Hende por, ya, por disi e no a para ketu riba e koi. Ora bo ta mira tambe riba bo telefòn konstant tin bes ta sali update. Dus ke tu bai tin ku update bo software, update bo telefòn, pasobra kada bes tin ku drecha un kos mas, bisa oke nos a improve tal i tal kos, tal i tal kos awor ta mas mihó, òf ya nos a drecha e interface. Pero Dios ta sali Loke e hasi ta kla kaba. E no tin nada di añadí, nada di kita afó, pasobra e ko'i ta asina e ta. Ke men loke el a bisa 2000, 3000, kuater, 5000 aña pasá, 6000 aña pasá, e ta awe mesun kos asina, sin sin mester kambi'é. Dus Dios no mester di update. Ta nos mester update nos memoria, nos mentenan ku e karakter di shelu. Ok, anto kon Dios a regel tur esei? Esei ta bai bira e estudio djawe, kon Dios a regel pa nos por ador'é. Ok, nos sabi ku nos ta, ya, nos tur tin ku traha, sea ta vrijwilligerwerk òf sea wat dan ook bo ta hasi, Bo ta traha di un manera of otro. Right? Si bo ta traha pa Cristo, of bo ta un medico misionero, of ke men, di un manera of otro nos ta traha. Right? Anto, of bo ta traha na un oficina, caminda bo ta traha, bo ta traha. Pero awor, nos por bisa, pero mi ta druk cu trabou. Right? Mi no haña chèns di hasi esaki, mi no haña chèns di hasi esaya. Ah, mi no por bai iglesia e siman aki. Ok, mi no por studia mi Beibel e siman, mi no a studi'é e siman aki. Kon asina, eh? Anto bo ta puntra bo mes kon Dios a regel e kos. So, e mes a bisa tambe ku el a bisa Adam despues ku nan a peka, ku sodó di bo frente lo bo gana bo pan di kada dia. Dus Dios a introdusí un trabou. Promé ku piká mes tabata tin trabou. Pasobra Dios a pone e hòmber den e hòfi pa kultiv'é i kuid'é. Ke mester tin un trabou. Adam no tabata sintá por nada henter dia den e hòfi di Eden, pero e tabatin un trabou, i su trabou tabata pa kultivá i kuida e hòfi ku Dios a planta masha bunita mes. Anto Eva, lógikamente, tambe tabatin un trabou, pasobra e mester tabata e ayudadó di Adam. Dus, tabata tin trabou promé ku piká? Sí. Pero e trabou a bira mas pisá despues di piká. So, e ora bo a bon promé ku piká, nos ta bai wak e Génesis unu, sorry, sí, Génesis dos, anto nos ta bai wak e ora ei, sí, nos ta bai Génesis dos. Sí, laga nos wak gewoon versíkulo ocho i nuebe. Anto despues nos ta bai versíkulo diesinku. Tin ruman ku kere esei? Génesis dos, vers ocho, nuebe ku vers diesinku. Versíkulo ocho ta bisa, I Señor Dios a planta un hòfi parti pariba na Eden, i ayanan el a pone e hòmber ku el a forma. I for di suela Señor Dios a hasi nase tur palu ku ta agradabel pa bista i bon pa kuminda. Tambe e palu di bida meimei di e hòfi i e palu di konosementu di bon i mal. Versíkulo diesinku, E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. Danki. Dus nos ta mira trabou promé ku piká. Right? Eva souiso no sa, e a yuda dor, nos no tin bai, tin no di bai les'é. Pero nos ta bai versíkulo diesshete di Génesis tres. Sí, mi ke les'é. Nee, wak. E ora ei el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa i no kome for di i a kome for di e palu di kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje, Maldishoná e tera ta pa bo motibu ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. Tego diesnuebe. Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra stòf bo ta i na stòf lo bo bolbe. Ok, dus esaki no a wòrdu bisá promé ku piká. Bo promé ku piká e ta traha sí, pero no meimei di sumpiña ku bringamosa. No ta tin sumpiña ni bringamosa. Anto no ta tin ku sodó di bo frente tampoko. E ta traha sí, pero e trabou ta mas leve. Awor e trabou bira mas pisá. Ok, di mes e muhé tambe por haña yu sin doló, pero despues di esei doló tambe bin. Ok, dus e ora ei e e esaki bin, pero ta tin trabou promé ku piká, trabou despues di piká. Ok, dus esei nos ta bai wak tambe awe, kesei den mente Nos ta sigui ku e tema. Pasobra nos ta bai wak algu hopi importante. Kiko Dios ke? Kiko Dios a regel pa nos despues di piká? Eigenlijk, promé ku piká, mi a menshoná awor, i despues di piká, kiko ta e regel len ku Dios a hasi? Salmo 96, nuebe. Nos bai ratu Salmo 96, nuebe. Spero wak algu bunita akinan aki. Salmo 96, nuebe. Ok, nos tin nan? Sí? Salmo 96, 9 ta bisa, Sí. Adorá Señor den e splendor di santidat. Tembla su dilanti henter dia, henter tera. Ok. So Dios a bisa esei, pero awor kon bo ta si adorá Dios si bo ta okupá henter ora, henter siman? Right? Kon bo ta hasi bin alaba Dios den e setting aki henter e tera? Lo mira, e ta un pregunta, pasobra si Dios ta verwacht un adorashon, anto ta kon e ku ta bai? Pasobra mi ta drùk, mi tin ku traha, mi tin shift, mi tin ku traha bewaker, mi ta bin kas, mi hinta, ta ki ora mi ta adorá? Kon nos ta adorá? Dios a tene kuenta ku esei? Te mes a manda nos bai traha? Kon Dios a regel esei? Si Dios meresé tur adorashon. Ok, Revelashon 14, versíkulo 7. Pa bo sa ku tur kos, nos ta bai studia awe, tur kos, nada no ta skapa Dios. Tur kos Dios tin un solushon p'e, tur kos tin un manera pa hasié tambe. E ta bisa den Revelashon 14, 7, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ok. Dus, e ta bisa pa teme Dios, e ta bisa pa dun'é gloria, debí ku e ora di su huisio a yega, i e ta demandá kiko? Adorá, òf adorashon, na esun ku a krea. Ok. Dus, un kristian, kiko e ta hasi? Básikamente, òf ke e tin ku hasi? E tin ku adorá Kreador. Right? Dus, e parti di adorashon ta hopi importante. Nan a bisa promé, djis promé, i despues henter bo bida despues di a nase di nobo. Adorashon mester t'ei di tur forma. Ok, kon nos ta adorá Dios? Den ki formanan nos por ta adorando Dios? Esei ta e pregunta. Via di su Palabra. Ok. Den spiritu i bèrdat. Sí, via di su Palabra, den spiritu i bèrdat. Kon mas? Kua ta e diferente formanan di adorashon? Kon nos ta hasiendo un adorashon na Dios? Di hopi forma. Por ehèmpel, por ehèmpel bo ta yuda hende den nesesidat, un voorbeeld. E ta un adorashon. Right? No na hende, sino Dios, pasobra bo ta bisa, Señor, manera bo a stima mi, Mi tambe ta stima e hende aki. Right? Mi ta mi ta yuda e hende aki. Esaki ta bo obra, esaki ta bo trabou, esaki ta loke bo a hasi. Dus bo ta adorá Dios di esei. Bo ta adorá Dios via kanto. Right? Bo ta adorá Dios huntu tambe. Ah, ora bo ta bin huntu, hasi obra di Señor, tur esaki den loke bo ta kome. Bo ta kòrda nos a studi'el, loke nos ta kome tambe nos ta adorá Dios Den loke nos ta bebe tambe nos ta adora Dios, loke nos ta bisti, tur kos ta un forma di adorashon. So e adorashon sea ta bai pa Dios òf e ta bai pa enemigu. Un kaminda ta bai si, un di dos banda. Sea pa Dios, sea pa enemigu. Na ken mi adorashon ta bai? Right? Dus tur loke nos ta hasi, nos tin ku puntra nos mes e koki e e kos aki e ta please Dios, e kos aki Dios ta akuerdo kuné òf no. Mi tin ku skonde manera Adam a skonde ora mi ta bai hasi koki òf mi por hasié openly i papia ku Señor abiertamente enkuanto di esei. Right? Dios ta pregunta nan, pa bo por wak si, si bo ta adorando e Creador manera e ke. Ok, Salmo 150, versículo 6. Kiko e salmo aki ta bisa? Hopi importante, hopi interesante. Di ke un salmo ku nos konosé, nos ta tende hopi. Den kantikanan vooral. Salmo 150, vers 6. Sí, si un hende tin e por lese. Sí, ta lese. Laga tur loke tin rosea alabá Señor. Alabá Señor. Amen. Nos tur tin rosea, right? Ta p'esei nos te awe den Zoom, pasobra nos ta bibu. Right? Nos tin rosea. Ke men di kiko esnan ku tin rosea tin ku hasi? Alabá Señor. Adorá Señor. Nos kada un, right? Ke men di esei ta e e e e loke nos tin ku hasi. Enton e mester ta outomátis, eh. Bo no obligá, ke men mester ta outomátis no, ke men e mester ta pa amor. Right? Ok. Nos ta bai yori Salmo 95. Salmo 95. Salmo 95, 2 te ku 7. La mi lese. Ruman skuch'ele. Laga nos bin den su presensia ku gradisimentu. Laga nos grita di alegria na dje ku salmo. Bo a kon? Ruman a mira kon e bida dje kristian ta ora ke topa ku Kristu. Manera ta bisa hamas i nunka bo no por keda mesun kos. Right? Si e konan ki ta den bo, den bo bida, eh? Den bo bida, si bo ta alabá Dios ku gradisimentu, no? Tin tempu pa keha, murmurá. No, gradisimentu. Laga nos grita di alegria na dje ku salmo, ke men di un adorashon Nunca bisto, right? Sin bochinche, eh, bochinchenan strañonan, pero esaki ta e forma di adora Dios sí. E ta bisa den kende su man e profundidad di tera ta, e cabesnan di e serunan tambe ta di dje, laman ta di dje, pasobra ta e ta esun cu a kila haci ki laman. El a trah'é. Un Dios grandi nos ta sirbi aki, mi rumannan. Right? E te a traha laman, su mannan a forma e tera seku. Nos tin para ketu ketu ora nos papia di adorashon di Dios. Pasobra ta un Dios grandi, ta un Dios ku a traha laman. Ki nos por hasi ku laman? Nos no por hasi nada kuné. Kon nos por hasi hisa laman butinan? Kon nos ta hasi tra awa? Awa ta ei kaba. Right? Ke men Dios ta esun ku a traha tur e konan aki. Wak e sigui bisa. Laga nos man adorá, versíkulo 6, i buig te na suela, laga nos hinka rudia dilanti di Señor, esun ku a traha nos. Bo wak kon e ki ta sinta? E klave ta sinta den esaki. Nos awor nos ta resa Revelashon 14, 7, right? Pero awor aki nos ta mira Salmo 95, ah? Salmo 95, 6. Laga nos hinka rodia dilanti di Señor, esun ku a traha nos. Ke men? Kiko Dios meresé? Tur adorashon. Wak e? Di nan ku ta sinta. Dios mester tur adorashon. Right? Diga mi djis buti koki na salmo. Tene mi salmo na silence. Ok. Dus Dios merece tur adorashon pasobra el a traha nos. Anto el sigui bisa, versíkulo shete, Pasobra e ta nos Dios i nos ta e pueblo ku e ta pastoriá i e karnénan di su man. Te a forma nos. Awe, si bo kier tende su bos, no hasi bo kurason duru manera e a sosodé na Meriba, Meriba, manera den e dianan di Masa den desierto. Ke men? Ki nos tin ku hasi awe? Pasobra Dios ta nos Kreador, nos tin ku adorá, buig, alabá, kanta salmo. Señor meresé tur koso, e ta e Rei di reinan, Señor di señornan, e ta nos Kreador. Ok, so no lubidá e punto klavenan aki. E Kreador e ta, esun ku ta duna bida, sostené bida, mantené bida, right? Duna bida. Anto e ora ei, dikon e angelnan den shelu tambe ta adorá Dios? Right? Si nos wak bon ta henter universo, henter e e e parti den den shelu serka Dios i riba tera mester den e mesun setting di adorashon. Ok, ken por lesa pa mi? Revelashon kuater vers nuebe te diesun. Revelashon kuater nuebe te diesun. Yes, sir. Ken ke lesa? Revelashon 4. Yes, dale no. P'esei anto, ta keda un sosiegu di sabat. No, Revelashon. Revelashon, si, ta na Sí. hebreo. Ta na hebreo, sí. I ki bo trene ku tiene dalbal? I ora ku e kriaturanan bibu ta duna gloria i honor i gradisimentu na Esun ku ta sinta riba e trono, na Esun ku ta biba pa semper i semper. Sigui. Sí, te djesun. E 24 ansianonan lo tira nan kurpa abou dilanti di Esun ku ta sintá riba e trono i lo adorá Esun ku ta biba den pa semper i semper i lo tira nan korona dilanti di e trono bisando, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Yes. Ok. Dus, manera ta bisa den djesun, Pasobra abo a krea tur kos i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Ke men, asta den shelu Dios ta risibí kiko? Adorashon. Pa ki motibu? Pasobra te a krea. Right? E ta e Kreador, Sostenedor di tur kos. Nos ta eksistí, move, biba dor di Dios. Mira, imaginá bo, eh, Dios tin tur kos na bida. Right? Wak, si bo kohe un flor, manera Hesus a bisa bèrdè, no? Wak, si bo kohe un flor ki te fe di un palu, manera mi dilanti aki mi ta mira poko rosa ku ta krese na den kurá. E rosanan ta masha bunita mes, pero mi por pluk unu, no ta dura masha ku e flor ei ta bai muri. So m'a kit'é for di kaminda e ta haña nutrishon, right? E ta pèrdè vitamina, e ta pèrdè bida, e ta, e ta, ya e ta muri no. No tin nada pa sostené mas. P'esei Hesus a bisa den Juan diesinku, versíkulo kuater i sinku ku separá di dje Nada nos no por hasi, ku e ta e mata di wendruif. El a bisa, E nos t'e takinan, e ramanan. Si nos no keda den dje, e den nos, nos no por haña bida. Right? So, e ta sostené bida, mantené bida, te a krea bida. Anto e ta bisa, dikon e angelnan den shelu, ke nos a mustra ku e angelnan ta adorá Dios p'e meun rason. Right? Dus wak, no ta paso Hesus a resusitá, nos ta ador'é òf mester ador'é. Nos ta ador'é pasobra e ta e Kreador. Right? Ok. Nos ta bai un ratu den Kolosensia. Kolosensia. Pero bon, nos ta bay yega na dje. Kiko Dios a regel den e kuadro aki pa nos por ador'é? Right? Normalmente si bo tin mester un dia liber, ki bo ta hasi? Hm? Bo ta traha un trabou, bo mester un dia liber, ki bo ta hasi? Bo ta gewoon yega tuma un liber of un kos ku bo ta hasi? Tin ku pidi liber. Yes. Anto ken ta duna bo liber eri? Bo ta haña un mail bek. Na, bo tin ku yena bo dia liber ku bo a pidi, mester aprob'é. Chef ta bisa ok, e ta bon, sea ok, bo tuma bo dia liber. No, bo ta bai kontentu di asina, so mañan bo no tin ku traha, mañan bo ta liber i bo tin bo konan di hasi, bo ta bai asina. Dus chef òf doño di trabou ta duna bo e liber, esun ku ta mas haltu ku bo, e superior, e chef, e supervisor te òf e doño te ta duna bo liber. Abo mes no por disidí Mi ta kon kere sin bin mañan. No. Right? Dus, kiko Dios a hasi? Kora bon, Dios ta e promé dunador di trabou. Nos a keche? So, nos a kohe awor Génesis uno. Génesis 2, sí, Génesis 2, sorry, i nos a kueda Génesis 3 pa mustra ku promé ku piká i despues di piká ta tin trabou. Anto e ora ei Dios ta esun ku a sali hire Adam. Bon, el a bisa, ei, mi tin un vakatura pa bo aki. Bo sa, ta mi ta doño di e mundu, ami a traha e, e, pasobra bo ta mira e detaye, eh. Bo ta mira Génesis ku nos a lesa e vers ocho, vers nuebe, mustrando ku, ei, ta Dios a planta e hòfi. E ta doño dje hòfi, e ta doño di trabou, awor e ta ofresé Adam e trabou. Bo mir'é? Pero, e pregunta ta, Señor, mi ta haña liber? So a bisa mi traha, pero ki dia mi ta haña liber? Un bes ki nos ta bai wak. So e doño di trabou aki, el a duna liber. Right? Ok. So Adam no ta tin ku no di pidié tampoko pa haña dia liber. Dios mes a regla esei. Nos ta bai wak un bes. Kolosensenan unu, 15 te ku 17, 19, sí. Ken ke les'é? Kolosensenan 1, 15 te ku 19. Ban wak e, hopi importante. Right? Mi ta kontentu awe tardi ku mi tin bai skibi el e. Pasobra mi a trese un par di punto awor ku mi no tin den e tema ku mi a traha. Pero ku mi ta haña juist interesante pa mi hinka den e tema por eskrito, eh. Mi ta bai skibié erbij. Mi komo neso e ta un bon bon punto. Ok, sí, ken ke lese? Kolosensenan un 15 te 19. An wak kiko Pablo ta bisa na e iglesia na Kolosensia. Sí, tin ruman? Sí. Aha, lo hasi nu. I e ta e imágen di e Dios invisibel, e primogénito di henter kreashon. Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, tantu den e shelunan komo riba tera, visibel i invisibel, sea trononan òf dominionan òf gobernantenan òf outoridatnan, tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje. I e ta promé ku tur kos, i den dje tur kos ta konsistí. E tambe e tambe kabes di e kurpa, e iglesia, i e ta e prinsipio i e primogénito for di mortonan, pa e mes por bini, pa e mes por bin haña e promé lugá den tur kos. Pasobra a agradá e Tata pa henter e plenitut biba den dje. Ok. Dus, Cristo Hesus ta esun ku a krea, e a enkargá ku esei di krea e mundu aki. Right? Dus atraves di dje tur loke a bini eksistensia bini eksistensia i nada no a eksistí si no ta pa medio di dje. Ke men, nos ta adorá Hesus komo nos Kreador. Ok, hopi bon, nos no lubidá, Hesus ta e Kreador. El a krea e mundu for di nada. E poder ei i mas ta loke Dios tin. Pero segun nos ta bai studia, nos ta bai mira tur e konan ki ta kai in line, eh. E parti di trabou, adorashon, dia liber komo a papia di dje hoy, ah, plus i tambe Hesus komo Kreador, nos ta bai mira tur tin puntonan vital ku nos mester sa ora ku nos tuma e paso pa sigui Kristu, tuma e paso pa nanse di nobo. Wak, e bida kristian, ta mi pone asin, ta bale la pena pa bo ta un kristian. Bale la pena. Bale la pena pa bo por tuma bo desishon i apseptá Kristu i demostrá esei pa medio di boutismo. Bale la pena. Right? E ta un kos bo no por skepe, e ta un kos e ta dushi, e ta un kos ku ta duna pas berdadero ora bo tuma desishon pa Kristu. Anto, ya, e pas ta diferente for loke e mundu si ta ofresé komo supuesto pas. Osea, e mundu ta laga bo kere tur kos ta A-okay, te ora bo kai den e spinnenweb. Ku bo no por sali afó, anto e ora e ta hala atras laga bo. Right? Asina e enemigu ta traha, ofresé bo ko, laga bo sinti bo bon, despues ta hala atras. Pero Dios no ta draai asina. Dios ta un Dios di amor, anto e ta duna bo e kos real manera ta, pasobra e ta stima bo i e ke salba bo. Ok, dus awor biniendo bek, kon anto mester adora Dios? Juan kuater. Tips papia di adorashon ta kon ta adora anto. Nos ta beba ke dia liber un be ku Hesus a duna, pero nos mester sa un parti importante promé, Juan kapítulo kuater, versíkulo 23 i 24. Tin hende ke lesa e? Yes. Stina, Juan 4. Ki versíkulo, Steven? Aha, versíkulo um, 23, mi bisa hoy, i 24, sí. Dale bai, Tanchi. Ma e ora lo yega, i ta awor, ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat, pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Amèn. Amèn. Yes. Ke men, esun ku ta ador'é, esun ku ta sigui Kristu, e kristian, mester adorá Dios den spiritu i bèrdat. Ke men wak, bo adorá Dios den spiritu, manera bo ta pensa, sin e bèrdat e tin efekto. Right? Si bo adorá Dios den bèrdat, bo tin e teoria, bo no tin e spiritu, e tampoko e no ta fit, pasobra e ta gewoon puro teoria. Right? Òf mi ta bisa, no, pero ami si ta den spiritu mi ta, mester teoria, mester doktrina. No, e no ta funshoná asina tampoko, so Dios tin un bèrdat. Right? Ok. Dus bo ta adora Dios den spiritu, den bèrdat. Dus, p'esei nos ta papia di nansementu di nobo. Bo ta nanse spiritual, anto den e e e sfera spiritual ei, entre abo ku Kristu, so Dios su spiritu, manera e Beibel ta bisa kinanan, anto e ora ei bo ta ador'é, si bo tin ku ador'é, di akuerdo ku e bèrdat i den e spiritu. P'esei nansementu di nobo ta importante, e bèrdat tambe ta importante, i asina nos por papia di adorashon di Dios. Fuera di esei no tin. Oke, wak. Nan e pone asin di Dios, por tal bo puntra bo mes, oke, pero niun hende ora ku a nanse di nobo no ta bisa ta adorá Dios, kon e koe ta bai? Ok, wak. Dios, atrobe, Dios un Dios di amor, anto e tin pasenshi, right? Anto e ta yama kada ken na su debido tempu. E ta traha ku Dios tin, manera ta bisa, e tin henter e mundu den su man. E tin kada un di nos na nòmber. E konosé nos. Ke men di, wak, nos yu no ta skapa fo'i su bista. Ke men e ta kèr pa tur, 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 tur su kriaturanan, bestianan, hende, naturales, tur kos Dios ta kèr p'e. Ta dje grandi ei Dios ta ku nos no por kaba di komprondé. Anto ki ta pasa? E, sí, dus e hende ku ainda no a apseptá Kristu, Dios ta hib'é serka dje, trèk'é serka dje. Pa medio di su amor i su kariño, e ta hiba nos na arepentimentu, kombertimentu. Anto ora bo ta serka dje, bo a apseptá su yamada, bo ta kai den e Esnan e ora ei ku ta bai, ku nos tin e bèrdat tambe den e spiritu, bo ta kai den esnan ku ta ador'é e ora ei. Pero promé, Dios ta ignorá tur lokual ku bo no sa, e no ta bai deal ku e kosnan ku bo no sa, kono ku bo sa, e ta e ta bo tin ku bin asina. Right? Anto e ora ei bo ta kai den e parti ku bo por adorá manera mester ta. Promé bo no por hasié. Pasobra si bo no a nanse di nobo di awa i spiritu, bo no por papia di adorashon den spiritu i bèrdat. Gaat niet. Right? So bo no ta ni den spiritu te pa bo adorá den spiritu. Òf bo no ta ni den e bèrdat te pa bo adorá di akuerdo ku e bèrdat. P'esei mes nansementu di nobo ta importante. Oké. Dus awor, Mirando esei, djis un pida mas añadí awey, ki dia Dios e ora ei a duna liber? Kua ta e dia ku Dios a duna liber pa hende por ador'é? Oké, seis dia, Adam, kultivá e hòfi, kuida e hòfi, Eva, yud'é pa mi. Pero oké, mi tin, mi ta duna boso un dia liber. Kua dia Dios a duna liber? Komo doño di trabou, komo dunadó di trabou, werkgever, segun wet, segun lei, un hende mester sosegá, tin por traha bintikuatro shete. Kua dia Dios a duna liber? Pregunta. E Werkgever. dia di sabat. Ok, dia di sabat. Ki ta nifiká sabat, por sierto? Sabat ta e di shete dia di siman, e lastu dia di siman. Dios a traha seis dia, i e di shete dia el a santifik'é, glorifik'é i sosegá e dia ei. Ok, ok, sí, e ta hopi bon. Awor, pero e palabra mes, sabat, shabat, of sí, kiko e palabra mes ta nifiká? En los di e seis dianan, trabou, etcetera, etcetera. Kiko sabat ta nifiká? So, e ta kuadra, e palabra sabat tin un rason di kon e yama sabat, basá tambe riba e seis dianan ku bo a traha. Por ta sosiegu? Sí, sosiegu. Right? Dus e palabra sabat riba su mes ta nifiká sosiegu. Dus, Dios, ok, lo bo bisa, wèl, mi ta tuma mi sosiegu djaluna. So mi hay un smak ku djaluna bo mi no ta bai traha, mi ta tuma mi sosiegu paso djaluna ta mi sabat, djamars ta mi sabat. Right? Bo ta pidi un liber den siman, pero wanta, Dios a duna un sabat, paso sabat ta nifiká sosiegu, paso e hende traha e mester sosegá, E tin ku haña un dia liber. Anto e ora ei, manera bo ta bisa hoy, el a duna un liber, pero el a duna e dia tambe. E di mi ta duna bo sosiego, pero mi ta pone un dia pa sosegá. Un dia universal pa sosegá. Ok, e ora ei mi a tende kaba, pero nos ta bai les'é, e ta bon, pero nos ta bai les'é. Éxodo 20, Versíkulo ocho te diesun, Ki dia e wèrkgever aki, Kristu Hesus, doño di trabou, a duna liber na su trahadónan e, den kuadro aki, Adam i Eva? Sí, ken ke lesa? Éksodo 20, ocho te ku diesun, Ki dia, Señor, bo a duna un sabat, un sosiego, pero riba ki dia, bíblikamente? Oke, Nos ta ei? Ken ke les'é? Éxodo 20, ocho te 11. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta sabat di señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esnan ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia, p'esei Señor a bendishoná dia di sabat i santifik'é. Ok, tremendo, danki Clary ke men wak. Dios Manera ta bisa na versíkulo 11 akinan, el a sosegá riba di shete dia. Ok, dus el a spesifik'é, eh? Seis dia bo por traha, pero e di shete dia. Right? E di shete dia ta e sabat kaminda Dios a sosegá. Sabat, sosiegu. Pero no solamente el a sosegá, el a hasi algu mas, el a bendishoná dia di sabat, e di shete dia, i a santifik'é, ke men di tres kos, sosegá, santifiká, bendishoná, ke men tripel kos tin riba e di shete dia. Right? Tripel kos. Ke men si un hende no bini serka Señor manera el a ordená kinan riba e di shete dia, ke ta hasi? Ke bendishonnan ei? E ta gana nan òf e ta pèrdè nan? Hmm. Se mir'é? Ah, Steven, pero mi ta bin djaluna bin tum'é. No, Señor, Señor, e di shete dia ta warda bo. El a bisa riba e di shete dia tin e bendishonnan pa bo. Riba e di shete dia tin e santifikashon bou. Ah, bo ta bai un kaminda sin afsprak, bo ta yega na gemeente. Uh, m'a disidí di bin awe, bin tuma mi sédula. Ok, m'a laga renová mi rijbewijs, m'a bin awe gewoon bin tum'é. Mi bisa, oh sí, pero ok, pero uh, nos no tin afsprak awe. Sí, pero ami a disidí awe mi ta bin tum'é, pasobra awe mañana smaki tum'é. Mi ta bisa, oh, shon, Ta djasabra awor, e di shete dia ei, te dia bo tin mi tuma bo rijbewijs. Mi ta djis ku un voorbeeld, hè. Dus, ku bo bin promé bo no ta hañ'é. Pasobra e afsprak ta e di shete dia. Dus, Dios ta traha un afsprak di e dia ei kaminda bo ta bai risibí bendishon, santifikashon i sosiegu den Kristu Hesus. Bo a mir'é? Ke men Cristo ta warda nos, e, e, e doño di trabou. Bin serka mi, ah? Bin serka mi den e auditorium. Te nana mi ta bai duna bo sosiego, bendifi, bendishon i santifikashon. No bin otro dia, so otro dia mi, mi, mi tambe ta bezig. Bin riba e, e, e di shete dia, dia mi ta warda bo. Awor ki ta pasa atrobe si nos no bin? Nos ta pèrdè. Right ke men tin algu importante riba e di shete dia. Awor, tin e ta bisa si, pero e di shete e no ta djasabra si no. Tin hende ta bisa e. Ok, pa bo sa ku Beibel ta presis den esaki. Dor ku Beibel no ta menshoná nòmber di dia, e. Tamen djaluna, djamars, Monday, ah, Tuesday, e, e no ta mencion'é, pasobra no ta tin nomber, nombernan hende duna nan despues, Dios a nombra nan. El a nombra dia unu, den Génesis capítulo un bo ta ñe, el a nombra dia un, dia dos, dia tres, dia kuater, te e di shete dia, anto e di shete dia, el a yam'é dia di sosiegu, right? Te úniko nòmber ku dia ku Dios a bisa algu di dje ta e di shete. Sobrando gewoon unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, kaba di shete. Awor, kon mi por sa ku en bèrdat ta djasabra, komunmente yamá Saturday, right? Ah, sábado, kon bin e ta e di shete dia, algu por a pasa pa kambi'el, kisas kon nos sa ku nos ta right on time pa haña bendishon, santifikashon i e sosiegu? Kisas ta djadumingu òf djaluna? Ki dia ta? Oke, laga nos ban rápidamente den Lukas. Lukas 23. Nos ban wak kiko Lukas 23 tin di bisa nos. Pasé bai. Lukas 23. I nos ta bai wak. Bueno, pregunta, riba ki dia Hesus a wòrdu krusifiká? Ki dia el a wòrdu krusifiká? Hmm? Djabièrnè. Ka verse ta? Ablief? Cual, uh, Ma, cual Lucas 23, nos ta bai resa uh, versículo 54 te 56. Ok, dus riba ki dia mi a tende hoy? Djabièrnè, toch? Sí. Sí. Djabièrnè Hesus a wòrdu krusifiká i el a muri na e krus. Right? Nan no mester a kibra su pia ni nada di eseinan. So el a muri kaba na e krus. Dus nan a djis bay'é numa. Ok. Dus awor a sosodé ku ora nos sigui bai, Hesus a muri, etcetera. Ok, versíkulo 54 ta bisa, I tabata dia di preparashon, i sabat a bai kuminsá. Ke men? Dus e djabièrnè, òf djabièrnè, Un otro palabra pa djabièrnè ta dia di preparashon. Ok, djabièrnè ta e di seis dia, dia di preparashon. Ok, dus awor kiko ta bai kuminsá despues di djabièrnè? E ta bisa abo den 54 i e sabat ta bai tabata bai kuminsá. P'esei nan mester a bai Hesus rápidamente pa solo no bai einan. I e muhénan, ok, nan a bin huntu. Kuné for di Galilea, e sigui José i a wak tumba i kon su kurpa a wòrdu poné aden, i nan a bai kas i a prepará spesereinan i perfumenan i riba e dia di sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentunan. Oke, so dia di preparashon, djabièrnè. Sabat siguiente dia di shete dia ta sabat. Nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentu. Anto versíkulo unu di Lukas 24 ta bisa ma riba e promé dia di siman, esta, bo mira e promé dia di siman na nòmber ta promé dia, mainta bon trepan nan a bai n'e tumba i a hiba spesereinan ku nan a prepará, i nan haña e piedra lorá kitá for di e tumba, ma ora nan a drenta nan no haña e kurpa di Señor Hesus. No mira dus ke pasa, Hesus a resusitá riba e promé dia. Ok, so bo tin djabièrnè, dia di preparashon, sabat, di shete dia, dia di sosiegu, Di promé dia ku ta sigui, djadumingu, ta e dia ku Hesus a resusitá. Ke men, meimei di djabièrnè seis i djadumingu dia unu, tin e di shete dia, dus ora nos wak e ta keda un djasabra. Kòrda bon, e siklo di siman nunka no por a kambia. Nan por a kambia kalènder, Ah, enemigo a encargá pa purba cambia e kalender, pa awe nos bisa, ah no, no e no sa ta ki dia ta di shete dia, dus no preocupá, tuma bo, tuma bo sabat, bo bendicion, riba cualke dia paso ko a brua, no, bos no a brua, pasobra ta diabel ta trata di bru'e, pero Dios ta un, si mi ta bay cue e Exodo 6, laga nos wak Exodo 16, anto mi ta kere mi ta e sera cu Exodo 16. So a diabel ta brua tera, pero Dios ta master, ke men di Dios pa bo por tuma Dios hasi i no tin excuse. Pasobra awe tin hende bisa bo, no, pero nos no sa ki dia ta e sabat, anto nos a les'é Lucas 23, 54 te 56 i Lucas 24 versikulo 1 ku sabat di shete dia ta djasabra. Awor, e siklo di siman Masi kiko diabel a hasi bula riba bula bou, masi kuantu religion e lanta pa kontradesí e sabat di shete dia, e no por kambia siklo di siman. Pasobra ora Dios a krea e mundu dia unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, kaba shete, esei a sigui ripití tur siman. Ke men di week ein. Djaluna, laat mi bisa djadumingu, dia un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, week twee, unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, week drie, un, dos, tres, kuater, asina ta sigui fe dia Dios a krea e mundu te awe no por ta tin un buraku den siman. Ken Dios no por a skuif e siman ku e dia un bòlte den dia dos en ta bai. P'esei mes riba kada un dia spesífikamente el a krea algu pa bo no lubidá i brua bisa, Ah, no, kisas ta un ta dos o ta do ta un. No, dia unu el a krea algu spesífiko. Ke men hamas i nunka bo por reemplasá dia un pa dia dos. Right? Dus asina el a sigui kana, kana, tap, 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 seis dia. Ta? Den, den di seis dia el a krea bestia, despues el a krea hende. Anto finalmente e riba e di shete e no a krea nada, sino solamente e, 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 e dia di adorashon akinan. A mira, dus no tin un buraku pa bisa ku, hey, Nos no sa ki dia ta e dia. Nos lo sa i sa ki dia ta e dia. Ok, laat mi kue. Um, sí, Génesis, ja, sorry, Éxodo 16, ku nos ta bai sera. Dus nos tin hopi ko mas di wak den e, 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 pasobra Sabat, ora nos ba den dje, nos ta bai wak e. E ta mas ku solamente un espasio di 24 ora. Ok, Éxodo 16, vers 4 i 5. Ken ke les'é? Sí. Éxodo 16, versículo 4 i 5. Mi ta lesa e sobrana. E 4 i 5. ora ei, Sí, dale bai. e ora ei Señor a bisa Moises, Mira, lo mi laga pan yobe for di shelu pa boso, I tur dia e pueblo mester sali rekohé e porshon pa un dia pa mi pone nan na prueba, si nan ta kana den mi lei, sí. òf nò. I Ok. lo sosodé ku riba e di seis dia, ora nan ta prepará loke nan ta hiba paden, esaki lo ta dos biaha mas tantu ku loke nan ta rekohé tur otro dia. Ok. Ke men? Um, nos bisa nan a sali, eh? Aki nan ta promé ku nan yega e seru di Sinaí, right? Promé ku nan haña e dies mandamentu. Nos ta mira ku ya kaba e pueblo ta wardando un òf Dios a ya hala nan atenshon atrobe riba e di shete dia spesífiko aki. Anto wak awor no. Boso lo bo bisa wèl, pero ya ta kon ta haseña sa. Hm? Anto e ta bisa na versíkulo sinku ku bo a lesa hoy, I a sosodé ku riba e di seis dia, si akaso nan ta bruá ta kuater seis dia, wak ki Dios ta hasi. E sa, e ta bisa, ora nan a prepará loke nan ta hiba paden, esaki lo ta dos bia mas tantu ku loke nan ta rekohé tur otro dia. Ke men, e djabièrnè, e dia di preparashon, e maná tabata kai mas tantu pa asina ei dikon, ki ta e motibu? Pa nan no bai rekohé, pas, no, pa nan sa ku dia, e dia shete nada no ta bai kai. Ma mira, dus tur kos mester ta prepará riba e dia di preparashon. P'esei a yama dia di preparashon. I den tur kos mester wòrdu prepará pa e di shete dia no tin niun dje trabounan ei. Pasobra kòrda bon, e doño di di trabou, e doño di e mundu a duna un dia liber na henter mundu pa asina ei nan por ador'é libramente sin strobashon, sin tin ku kòrda, Ai yo, awe mi tin ku traha, e e awe mi tin ku kiko òf awe mi tin, no, tur hende ta liber. Ok, awor e ta sigui, na mi ku e versíkulo diesnuebe. E ta bisa, Anto Moises a bisa nan, Ningun hende no laga nada di dje te su manisé. Ma nan no a skucha Moises, pueblo ta tèrko atrobe. I algun a laga parti di dje te su manisé, i esei a kria bichi i a bomba, i Moises a rabia ku nan. I tur mainta nan tabata rekogé esaki, tur hende segun su nesesidat, ma ora solo tabata kuminsá bira kayente, e tabata dirti. Awor a sosodé ku riba e di seis dia nan a rekogé dos bes mas tantu pan. Bo wak e? Dos hòmber pa kada un. Ora tur e lidernan di e kongregashon a bin konta Moises esaki, el a bisa nan, Esaki ta loke señor tabata kier men. Bo a keda swak. Dios a laga e maná kai sinku dia, single, seis dia, dòbel. Right? Anto e ora ei bo ta bisa, Ah, oké, dus E di seis dia e ora ei ta kai dòbel, anto kiko ta bin siguiente? Anto e ora ei Moises a bis'é, Esaki ta loke señor kier men. Versíkulo bintitres, Mayan ta dia di warda sabat, un sabat santu na señor. Honra loke bo kier honra i herebé loke bo kier herebé, i tur loke ta sobra, pone esei un banda pa ward'é te su manisé. A mir'é? Dus, versíkulo bintisinku, lain bula bai bintisinku, I Moisés a bisa, Kome awe, pasobra awe ta un sabat pa señor, awe boso lo no haña hañ'é pafó den sabana. Mira, lo bo no haña nada pafó den sabana. Kimen e pueblo por a brua? No! Si nan tabata brua, awel e dia nan no a brua mas. Boso ta importante, bo bisa, fuera e kai dos be, Anto era un por brua ma bisa no esaki ta djabièrnè di e preparashon. Ah mayan ta saba nada no ta kai fe shelu sino den e seis dianan so. Ken mayan sigur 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 nos ta riba e dia korekto. Nos ta bira e men no excuse. Dios ta klara tur kos. P'esei ta bisa su Spiritu Santu ta guia nos den tur bèrdat. Nos a mir'é? Bueno, tin pregunta? Te asina leu, pero bon, nos no a yega, nos, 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 men nos ta, wak ta, wo, e ko a kuminsá herebé, eh? E awa a kuminsá herebé awo, e, e sòpi no ta kla. E otro siman ku Dios su poder, nos ta bai sigui traha riba e sòpi aki pa nos wak kon e ta bai dal. Pregunta, ken tin pregunta? Tur kos ta duidelijk, Ja, ta komprendibel. duidelijk. Sí. Maar un pregunta so mi Aha. tin, si mi tin over de voice ku Steven a buta. Sí. Esei si maña bo. Aha. E voice ku tabata prediká. Ora mi ta un pro, e, ora mi a kuminsá tende, e promé kos ku a bin ta manera ora bo ta kome un mangel dushi Steven ta prediká, un mangel masha dushi me. Sí. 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 Aha, pa ora Steven ta bisa bo por dele, pero mi no a mira nunka minda komo ta hasi dele pa hende. Aha. Sí, ah, e voice, eh? E voice pa bo Sí. Sí, sí. Sí, tin bes bo tin ku djis tene aden kaminda e voice ta. Of para riba dje, e ta highlight, eh? Anto ora e highlight, ariba, rèks ariba nei, bo ta mira un, manera un, un pijl ku ta boog asini. Anto einan bo ta primi, anto ora e ta na bo lista di hendenan. Den bo WhatsApp bo ta selektá nan, anto rèks te abou bo ta haña un flecha, anto bo ta mand'é. Ah, ok. Sí, sí. Pero toevallig te esei so maña. Mi ta bisa, hey, un tin mas di nan? Sí, no, nan ta bin. So ta kima tres e laatste, part tres. Mi tin bay wak, otro part dos. So e kuater tin ku bin awe. Ah, ok. Sí, kuater tin ku bin awe. Mi tin ku kontinuá riba dje. Di men stay tuned. E ta bay bin, ta bay bin. Mi, mi tin un, un pregunta, uh, Sí. Steven. Yes. Por fin m'a tende eigenlijk dikon um, e djasabra ta sabat Sí. i no kalke otro dia. Sí. Um, pero nos ta bai haña e les aki tambe riba tape pa bo por repas'é, paso Sí. m'a komprendé si ku um, el a muri riba djabièrnè, djabièrnè, Sí. Anto djasabra ta su rustdag, dus Sí. ta p'esei e sabat, dikon ta sabat? Sí. Pero tin tin versíkulo ku ta verwijs na dje den Beibel? Pasobra ora bo papia ku un Testigu di Jehova, bo mes sa, e nanai ta Sí. masha masha bon den nan versíkulo ku nan kosnan keseinan. Anto Sí. ami personalmente mi ta sinti mi mes un tiki swak ora mi tin ki defendé dikon sabat i no kalke otro dia. Yes, yes. Sí, no, e, e ta, wa, tin tekstonan den Beibel ku bo por usa pa kontra-arestá, por ehèmpel, e, ke men nos bisa bo por usa e Beibel mes pa bo twist e Beibel. Bo, bo por usa e bèrdat mes, sakand'e fo'i konteksto, pa bo por bisa, no, e sabat a, manera e hopi ta bisa, el a wòrdu klabá na krus, Anto, si, nan ta kue hopi bes ei, nan ta kue e versíkulo di Romano, no, no Testigo Jehova so, otronan tambe, eh. Nan ta kue i mustra ku si, Cristo ta fin di lei, ku tur eseinan. Anto, ya, nan ta kue tambe den un, den, segun mi ta den Korintio, kaminda ta bisa ku Pablo a prediká, Sí, Pablo a prediká, anto tabata un djadumingu, nan ta bisa okey tambe riba e promé dia di siman nan a parti pan ku tur eseinan, dus segun nan e ora ei e dia ei a kambia, dus e di shete dia tabata ta e sabat bèrdat nan ta bisa, nan ta bisa si bèrdat, pero el a kambia ora ku Hesus a muri, Nan ta bisa, Anto e kò bira e promé dia di siman debí ku Hesus a resusitá e promé dia di siman. Esei ta loke na e e siñansa di e mayoria ta bisa, inkluso souiso Testigu tambe di Jehova, katóliko, pentekostal, mormon, hopi hopi mas. Right? Tur ta siña esei. Bo komprendé? Pero E no ta bíbliko, pasobra bo kue di Génesis pa Revelashon. E no ta niun kaminda skibí. Pasobra bo wak bon, den Hechos, e ta bisa bo, Hechos dos, ku ta tur dia e nan aki tabata parti pan. Nan tabata kome seka otro, yuda e otro den nan nesesidat. Tur dia Beibel ta bisa. Dus no ta tin djaluna djamars òf djadumingu dja ta tur dia nan ta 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 hasi esei, eksepto lógikamente nan ta warda e sabat. Bo kome dus si mi usa e teksto pa bisa an no pasobra e apòstelnan a a a tuma ofrenda òf a a kibra pan, anto yo rekontá ke sobrá dianan ku Beibel ta bisa ku tur dia nan tabata hasié. Ja. Ja. Nos mira, Sí. pero si ora nos bai studia e sabat un tiki mas a fondo, lo bo bai mira e e e tesoro ku tin den e di shete dia. Anto hopi hende ku ta deskart es e e di shete dia bisa ku no, el a kambia bira djadumingu, siendo ku Hesus no a bisa esei nunka. No tin niun versíkulo ku ta bisa esei tampoko, ku e sabat a kambia, no tin. Eigenlijk el a bin di catolicismo. Pasobra nan catolicismo mes ta bisa cu nan a cambi'é. Bo comprende? Anto e ta nan Ja. marca di autoridad. Asina ta bisa. Right? Anto, pero e no ta biblico e cambio ei. Anto e ta gewoon un tradicion cu hende tur, mayoria iglesia a acepta y nan a sigui siña esei. Pero ora ku nos ba den e tesoro di e Sabat, lo bo bai mira ku, hey, it makes sense. Ta p'esei mes m'a m'a present'é den e sentido di e doño di trabou, ku Dios no ta un Dios kens. Bo sa, Dios ta un Dios sabí. Ja. Anto e no tin ku update. Tur kos ta pon'é kla fo'i komienso, te awe solo ta sali. Mi mira nunka, nun bia den mi bida ku Dios mestra ku e solo bae bai dreché, bin but'é bèk, so e solo su pera kima. Ja, precies. El a keda semper asina, el a keda baha subi, baha subi, awa ta kai, anto tur kos a keda semper. Ke men Dios, ora Dios buta un kos ta precies, ke men no tin fayo den e koi. Anto it doesn't make sense pa buta un sabat anto despues bai cambi'é. Ja, duidelijk. Ja, si henter e creacion bo wak e Genesis, tur cos, bo cu e matrimonio, awe te awe hende ta casa. Toevallig kisas awe lo tin hende ka casa rond mundo. Awe, mayan, otro mayan, di unda casamento bin? Foi Genesis. Ke men tur loke pasa den siman di kreashon, tur kos ta visibel awe, sin kambio. Nan ta yora dikon nèt e sabat so a kambia. Ta klòp. Anto Duidelijk. dikon, dikon e matrimonio a kambia? Awor ta hòmber ku hòmber ta kasa, muhé ku muhé. E ta klòp. Right? Dus ora bo wak bon, kon bini tin homoseksualismo, lesbianismo, e adorashon riba djadumingu, pasobra e hende desviá fo'i kreashon. Dus nan a desviá eigenlijk as het ware for di e Dios berdadero. A mir'é? Sí, duidelijk. Ja, nan a desviá fo'i Dios berdadero. P'esei mes Dios ta yama nan un adorashon. Pa nos bolbe bèk adorá esun ku a krea boso e djadumingu òf e matrimonio homoseksual, Dios no ta rekonosé ku ei. Pasobra te koe el a krea. En krea hòmber ku hòmber pa kasa ku otro. En krea djadumingu komo dia di santifikashon, bendishon i sosiego. Ke men di e kos ta nos tin bai bèk n'e roots. Kiko e rais? Kiko e e kon Dios a krea? Kua ta e manual? Ki tin skibí den dje? Right? Anto einan, einan nos ta haña e bèrdat den su palabra. Pero nos ta bai sigui koba den dje pa nos por saka rikesa. Anto esaki mi ta duna komo tip pa nos sera. Tur hende ku wara e sabat, mané mané mester ta un persona felis. Amen. Si nos ke ta felis, konsiderá e sabat. Right? La mi, ya mi reza e promesa aki pa nos cera cune rapidamente. Isaías 59, si mi entera lema. Isaías 59. Ok, sí, 58. 3, 13. Tu ene que lese? 13 y 14. Isaías 58. 13 i 14. Felisidat den warda sabat di shete dia. Mhm. Sí, e ta bisa, Si riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu, mira Dios su dia santu e ta, i si bo yama dia di sabat un delisia, e dia santu di Señor onrabel, i bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabra, e ora ei lo bo tin delisia. Mira, e ora ei numa. Komo dus si bo ta bezig ku algu otro, bo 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 no tin delisia. Pero ora bo haña hasi kon manera Dios ke, e ora ei lo bo tin delisia den Señor, i lo mi hasi bo kore riba e alturanan di tera, i lo mi alimentá bo ku herensia di bo tata Jakòb, pasobra boka di Señor a papia. Men di nanan tur hende tin ku keda ketu. Kua Dios versíkulo papia. e ta, Steven? Isaías 58, 13 i 14. Juist, como aki nan palabra kaba. Nos tin un keda ketu paso Dios a papia. Ok, bueno, ta spera ku awe e ta duidelijk te akinan i nos ta kontinuá na un otro okashon. Yes. Bueno, ta keda ta bai tòg sin PowerPoint, nos a lesa masha dushi mes. I nos ta ei bek otro siman ku Dios su poder. Bueno, nos ta bes un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, danki Señor pa bo palabra, pa mustra nos awe Señor di un otro forma Señor e importancia di ta den bo presencia riba e dia ku bo a yama pa nos bini. Señor bo a yama henter bo pueblo pa reuní den adorashon na bo, Señor. Tanten ku nos ta adorá aki bou, shelu tambe ta adorá, e angelnan, bintikuater ansianonan, tur e kerubinnan, Señor, tur ta adorá riba e dia di di shete aki, Señor, pasobra esaki ta simbolisá onor na bo, rèspèt na bo, gloria na bo. Pasobra abo ta esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ojalá, Señor, ku nos por tin e e temor ei pa bo, e rèspèt ei pa bo komo Kreador. Danki, Señor, nos ta gradisí bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amen. Danki Yes. Steven. Danki Blessings. ruman. Pa tur kos. Amen, amen. Doei doei.